Azul, azul, 4:30 n tṣebḥit, mbeɛd taẓallit n lefjer, ça fait plaisir de se retrouver akka i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Weḥd-neɣ, yebbuḥra lḥal kra, la circulation tebda tleḥḥu ciṭuḥ, lɣaci ulac. Ḥaca iderwicen am tmital-iw i d-itteffɣen akka bac ur ttmerḍan ara d wiyaḍ. Akked Cacnaq, qqimen dakin. Akked Cacnaq, atan yeqqim dihina weḥd-s. D itri n ṣṣbeḥ. Itri n ṣṣbeḥ atan iwsawen akk ya, ha. Atan. Ay itri n ṣṣbeḥ. Voilà. Ala bdan tteffɣen. Tanemmirt, bonne journée.